Sadnite si, prepačte, že meškám. Fakt sa mali ospravedlniť ohľadom meškania, ale ja urobím dochádzku, len stala sa taká nepredvídaná vec ohľadom Erasmu, tak mi dajte chvíľku, aby som sa upokojila a spravím dochádzku. Okay, class. Well, today we are going to practice some more Maturita exercises. Last time you seemed to have problems with that, so I have prepared some more pictures for you. Now you have a few minutes to prepare and then we'll start. Is it clear? Yeah. Thank you. Oh, Well, okay, I believe you've had enough time. Now, is anyone ready? Lukáš, will you be so kind, please? On the picture, I can see a woman and a lake. Len včera sme si vysvetľovali, že presne takto nemá vyzerať odpoveď na maturitnej skúške. Ja neverím vlastným ušiam. Is there any volunteer who would like to correct his mistake, please? Anyone? Miška. On the picture, I can see a pretty woman and a blue lake with fish. Lukáš, 5. Miška to nebolo o nič lepšie. Takisto 5. Ja naozaj netuším, ako plánujete zmaturovať s takýmto prístupom. Vám na ničom nezáleží z toho, čo tu robíme? Nepripustí vás v maturitnej skúške. Akože, ja neviem, či si robí srandu, ale keď toto bude, keď nevymyslíme niečo, tak sme proste skončili. No neviem jak vy, ale ja sa ťa si fakt neplánujem učiť. To je ďalšiu trojku fajn nechcem dostať, kámo. Nechala otvorený jednu peč. Čo keby si zmeníme známky sami? To nemôže byť ťažké. Dobre, a ešte tu peťku zmenšie. Nie, máme smolu. Nemáme heslo. Počúvajte, však ona stále vraví, že si zle pamätá hesla. Isto to bude mať v kabinete niekde na papieriku. Sú tu kľúče. Strašte vchody, ideme dnu.
Samo, čo robíš? Počkaj, musím si začať odfotiť. Hľadáme. Čo robíš, Samo? Ale tento tie brownie zrobiť doma. Na to tu nič nie je, nič tu nenájdeme. Kde to je? Ja to tu nevidím. Niečo Som máš? mohla Hľadáme držať. heslo. Hľadáme heslo. Malý papierik s heslom. Peniaze! Peniaze netreba, heslo hľadáme. Sama angličtina. Našla som pás. Čo si na... Pás? Pás s letenkami. A však ona nejde na Erasmus náhodou. Kašlíme na heslo. Zoberme pás. Niečo vymyslíme. Poď, ideme. Ideme? Pás. Kde mám pás? Aha. Pás. Preboha. Kde je môj pás? Veď ja nemôžem ísť na Erasmus. Kam som ho dala? Take a seat, please. Ospravedlňujem sa. Asi ste si všimli, že v poslednom čase som taká vystresovaná, ale je to vlastne kvôli tomu, že od včera neviem nájsť svoj pás. A naozaj ma to veľmi trápi, ale ja sa upokojím, okay? So let's start in English, shall we? Yes. Okay, thank you. It was a sunny Saturday morning, and a young couple, Julie and Ben, were driving to a friend's wedding. You want to tell me what this is all about? As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lined in chalk. Want to tell me what this is all about? As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lined in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light. Been spending most of the night living in the gangster's paradise. Been spending most of the night living in the gangster's paradise. Keep spending most. Sme radi, že ste prišli, pani učiteľka. Chceli by sme urobiť dohodu. Inými slovami, výmenný obchod. Toto som od vás nečakala. Ani my! Chudáci, netušia, že som si zmenila heslo. Set, tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm 23 now.